Ka nam mipite ho muntina hiche YouTube channel eina vetpeh ho jouse chunga amasapen in kipa thu kahin seiyin, tulai kei jong kakipah mama jengin na, ka subscriber hi video akihin upload tengle khat le ni in ahung khangtou peh in ahile kakipah in, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin na. Tunia hi kahin seinom chu ahile, thil dang, ima dang hilouvin na, tulai tah a mi jousen aphatchompi mama jeng, 100% sure ahin na. Hiche WPP la screen a hi kahin koi ding ahin na. WPP company a hung jao nom ho jouse na, WhatsApp number kakoi ding ahin, neihin contact uvin lang na. Hiche chungchang thu chu neokhat gasei leng. Hiche kei jong min eina sei a chun na, kana tahsan pon. Hijongle, tuin kei jong kajao tan na. Kajaovin ahile, kaphatchompi in na, atamjo hi tabang online earning ho hi hithei jongle withdraw ding lang pang hi aboi ji in na. Ken jong, kei jong kajaovin, ahile withdraw lang pang imacha aboi imacha umpoi na, ken jong nikhat ni a chun tamlou vangin ijat ham kaki withdraw in na, aboi poi. Hiche jeh a chu mi jousen iphatchompi diu chu akidei in na. Hiche jeh a chu hung jaovin lang, recharge vang chu 1650 a nabol a ahile daily a na 55 namu ding ahin, 4300 na nabol a ahile, daily a chu 152 ham na, achet vang chu kaga hetapon, hijongle 150 something ahin na. Hiche jeh a chu muntina hiche video ve a lunglutna nei jouse in na, lungset tah a WhatsApp number a chun neihin contact uva ahile, hiche video a hin details tah in hin seiyin katin hileng, video hi hung sao mai thei ahin na. Hijongle, WhatsApp number a chu neihin contact uva ahile, ken jong kahet khamkham a details tah a kahin seipeh diu nahi in na. Hiche jeh a chu ibonchauva ihung jao cheh ding uvin iga kitem uvin. Chule thil khat kaga seinom kit in, Jiribam lang ahin na, meithai chaga ga kiti le, asetna lam hilouvin na, genthei hahsa kithopi ding aum cheh chu in na, hiche ho chu keima changval in jong kajou pon, kei jong ajeh chu genthei kahi in na, koi, mi kithopina ding jong kanei pon. Hiche jeh a chu ken jong isopi pau brother Simboi in abol tabang a khun, WhatsApp number ka create in, WhatsApp group khat ka create in na. Hiche a chun lungset tah a hiche video ana ve kha i um uva ahile na, hiche WhatsApp group chu description a link kahin koi ding ahin, 100 200 a na, ihin kithopi u, ihin kithopi nom ho jouse in, group description a link kakoi ding ahin, group chu hung join uvin lang, hapta khat na hi mi khat ikithopi thei uvem, mi ni ikithopi thei uvem na, ihin pehdoh khamkham uva chu 500, 1000 cha hijongle ikithopi diu na, video kihin kap peh jing tho ding ahin na, hiche jeh a chu hin kithopi utin, kei chu alangkhat na sei a, nanghon nahin kithopi nau a sum le pai pedoh a chun hung pang inge katin na, nangho chu akithopi in hung pang uvin lang, kithokhom hi hatna ahi akiti banga chu, nanghon nahung pan jeh uva chu hung machal ding u na, thilpha bol hi akisihna ding aumpon na, thilpha nabol tam le nachan len ding, thilse nabol tam le nachan chu aumsa ahi ti pa chu, jong chu ihetsa u jongle gasei kit u hintin na.